Beliangtawang, Beliangtawang, sareng mantu Ibu Nyoman Triatni. Bentuk duanya margiang, Bos. Sampun sami tedun. Yéning sampun sami tedun, raris pamargi ring genah, genah pacang ngingsah, ngaturang amoga irika ring nunas iraga ring pangingsahan, nunas panca maha merta, mangda nunas merta irika Ida Betara Sri. Inggih, raris punika pinandita sané rasuku nglinggihan Ida Betara Betari, mangda siaga nika. Becikang ngenahang ring tulangé, mangda oyod nika.